Maya pa oras, labot Kapampangan. Padupaya, migpaiching kung yun niya, mitawli ang bagay ni kay katamong kadwandalan 55 Tagalugan video. Tiki na ako na po ng bunso, tinawi kami sapatos. Gawa ko sana ko rin. Uneng kempa mamili mi, mirasang kembengi, inak may kagawa. Ngayon naman, nagkat na ako ng misis sa Maugto, kaning metong Mexican restaurant na buri ng pipanganan. Ako metong may buri kong kakanang karne, tanga mo nandang birria de chivo. Kaya ini, luto yung kambing. Anyaman niya. Kaya ba't tinaglus kay ning Gross? Yung Gross, metong niya kareng bargain stores kaya ni. Bargain eh. Naning bargain? Baratilyo arata kayong bargain eh. Medyo murang bagayang panyalwang kayang Gross. Mupin, kailangan kang mamili. Walang nakarakal. Aga nakakitang pinost ng tawli ng City of San Fernando. Dikil kareng magabroad. O kanyan man, tuklang na akong kakatak. Pag-upisan ko din kaya katang video. Sana ilawot na kaning nga pong hino kayang nanumang kapahamakan. Anak ano. Yung kapahamakan, tigaluan niya. Mas manayin niya kayong Kapampangan, yung kasasagkulan. Iti, munikala ng Alvir Carpio Pingol. Inintutuki, minibatan niya kari Alwin Balingit. Ampoy Mike, pangilinan. Sinabi na niya namang Mike malambat na. Kitang aldo ini eh. Katilos na sungin ng damulag, anak ano. Ini kasi, bala mo diphthong niya eh. Dapat timoyo. Inakalulo pa ng pale, ampoy palay na ng Kapampangan eh. Isungi, manong niya. Mas manayon niya kang Kapampangan, ing sagu. Iya sungi. Ini naman dindam niya kanong San Salazar. Isan, yapin ni Manang Pepe. Pepe, yapin ni tangan nakabiasang mga Kapampangan. Nekarakala video. At hindi naman na kanong San, bahay-bahayan. Katagalog na rin bahay-bahayan. Ing manayon ng katulid kang Kapampangan, balay-balayan. Dulot na rin kakaluluan na nakanindindam ng Bel Garcia. Indulot, nagpangkit ng pangagamit ito, tagalugan niya. Mas manayon niya kang Kapampangan, ing pasari o kaya pauli. Lumele ka po ito, mitalsik ang kakendaya, anak ano. Ing mitalsikan, tagalugan niya, mas manayon niya kang Kapampangan, ing mitalamsikan. Iti, munikala na yung Louis Basilio. Inintutugi, ing munikala naman, Marlon Licop Alcantara. At yung dindam ng pampalipas. Mapi naman eh. Wala mas manayon niya yung pampalabas. Ang palagayo, mag-comment kayo, pisabihan tayo. Pero ining dindam ng Jesus Evaristo, magilaw tamo kayang daon na magilaw. Kaya galugan niya, mas manayon niya kayang Kapampangan, ing manyindi. Inintutuki, unikala na yung JV Bautista. I JV Bautista, itong niya kareng talatuki tamo kayang YouTube. Ating amano kanong dindam na pananagutan. Katagalog napin naman yung pananagutan eh. Ating mas manayon ng katulid kayang Kapampangan, pakibatan o kaya kapakibatan. Ne, napala kayo. Sige na mag-comment kayo. Sisibihin talaga yung thread. Yung sana kakalinguan, kay Batching inalbinin yung video, idake yan Maragula bage. Maragula bage. Amir darake la rin kaya katamang video. At balo yun Batche Kapampangan tamo. Di pa nga Pampangan tamo. Hindi kaya katamong anak, hindi kaya katamong apo. Tala, paragulan, Tagalog. Ang Pampanganan tala. Nakalasalamat. Luid, tamongan.